Ma sai che gli elefanti non sono mammiferi, vero? Ovini, ovini, ovipari Sono dispifari Sono ovini Gli elefanti non fanno le uova Gli mammiferi non fanno le uova E fin lì ci siamo Però gli elefanti non sono mammiferi Gli mammiferi non fanno le uova Certo, gli elefanti, certo Stice pace i mammiferi, guarda Infatti quando nasce un elefante la mamma muore Perché se dalla figa gli esce un uovo grosso come... Ahahahah Mettiamoci tutti nel cespuglio Qua schiacciamo Contro il 3 1, 2, 3 Non ti stai guadagnando E giorgi di wushu E giorgi di wushu Ragazzi, 1, 2 Ma che rumore Cazzo a piedi E' il studio di Alberto Ragazzi Un program nazionale Lascia, lascia, lascia Un nemico è stato ucciso Un'altra Un'altra Ma per i f***i non capisco Spellar Ti stai tanca... Un'altra serie di uccisione No, vattene! Ce la facevo da solo Ti uccisione Mi hai installato la kill E in più ci sei morto Toc toc, testa di Matteo Morgana... Mi sta da... Ma il primo anno l'ho messo una E No, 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 l'estero di Matteo L'estero di Matteo L'estero di cazzo non ci ho messo un cazzo la mano L'estero di cazzo di Matteo Oh, l'estero di Matteo oi mazzo un alleranto è stato ucciso forza ma senti lei ma senti lei holy shit attenzione neri aaaaaaaaa l'ho preso davvero oh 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 ma dai me l'hai levato dalla freccia aaaaaa nooo oh questo lo devi salvare questo lo devi salvare il carretto dai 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 lo voglio io dai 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 next obama l'hai spinto via mentre lo grappa ti ho detto lo voglio io ma ma come mi spieghi come non l'ho preso? ma santo addio ma mi spieghi come non l'ho preso? ma santo addio ma ok ma occhio occhio davide arrivano tutti ora io volo via grazie ooh ha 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 eh son morto eeeh vabbè non ce la posso fare sei una cosa santosissima usa tutti gli oggetti vedi? vedi? sto girando e corri vai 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 o non ci provi a luttare provi provi eh vabbè non ho visione no no ma andava bene ti luttavo uno e poi mamma mia mi è andata stra bene madonna sti minion no perché la torre ora attaccarlo io perché eravamo per frontale non ho capito nemmeno io se ce l'ho più ma c'era sempre l'ultima quadruple uccisione nemica quadra di nautico nautico 20 no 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 Scusa di Fai-Tan Ho fatto la cosa più stupida che potessi fare con Alistair Stavo aiutando Mastery a fare la rana Gli ho tirato un'incornata e l'ho buttata di là dal muro Ho guardato in 3 al drago Tutti e 3 nello stesso momento Mamma mia, tripla! Quadra! Devo fare sta Penta! I want my Penta!